Selamat pagi. Selamat pagi semua. Okey, lambai jari kitai meda. Okey, peda sepiak kiba kanan engka bisi orang ke enda dikelala, orang ke baru kini enggau kitai. Bisi orang baru ataupun nemuai ngagai kitai kitu. Ya. Okey, bisi bala di belakang dia nemai. Ya. Ke ngelalu ke semua bala kitai ti datai pagi tu enggau kitai begempuru ba endur tu lalu sebedau nya ngingat ke semua bala kitai mega iya ke bisi anak mit iya kitai bisi uhh ruang di bilik ba belakang nyangka uhh apa nama ka nyusu ke iya kini ka ninduk bisi ka tinduk bala anak iya ke mit iya kitai bisi ruang ba bilik di belakang. Kitai bisi apa nama bisi speaker uhh ulih didinga bisi TV endur kitai meda iya live iya anang irau iya kita ti din mega sama enggau kitai ti uhh di dalam ditu. Ok nyadi sekali baru ngelalu ke semua bala kitai awak ka kitai uhh aku pechaya kitai datai pagi tu datai enggau ati ti gagit amen. Ya laban Tuhan bisi enggau kitai. Ok. Kitai ka meda nama utai ke deka dikereja kitai, utai ke deka nyadi. Ok keterubah iya ari ruang bilik menyadi kitai Brown, tu Brown ga tapi tu Brown Kupun iya ti udah ditinggal niang apai sida iya empai lama ti udah. Ya lalu iya ok. Meri terima kasih ngagai semua raban ti udah besampi meri tulung ari segi belanja jaku peransang baka ti ulih ngabah mega iya mayuh bala kitai ti ulih ngabas iya sida iya sebilik meri terima kasih chukup-chukup amat menghargai iya ngagai tulung ngagai bantu lalu abas bala raban ke datai ke kin iya nyadi awakka Tuhan terus merekatka sida iya. Tuhan terus ngiring meri pengering kelebih agi ditinggalka apai sida iya. Ya, nyadi nya jaku terima kasih ari ruang bilik menyadi kitai Brown. Ya, sida iya sebilik. Okey, au. Tu seminar tau seminar enggau majlis makan malam bala PKW, bala indu, ya, bala indu. Okey, uhh beserimbai enggau hari indai eh au hari indai lah ibu. Okey. Uhh maya iya sepuluh uhh berengkah hari sepuluh hari bulan ngagai eh ngagai sebelas. Sepuluh ngagai 11 hari bulan. Okey, endur iya ba gerija kitai ditu. Udah nya sida iya bisi makai begulai tauka uhh dinner. Sida iya bisi dinner ngaga dinner ba Harbour View Hotel. Okay, aku pechaya semua bala indai ti udah uhh ngambi bagi tauka udah meri nama ngagai semua pengawa tu, kita nemu kenika atur iya. Nyadi tu semina madah ngagai bala awakka uhh kena ngingat ba gerija kitai kitai bisi pengawa, bisi seminar begulai enggau bala uhh indu iya beserimbai enggau hari Indai ba gerija kitai. Ok. Wah, tu ke dianti kitai tu. Wah, peda orang ke biak enggau orang ke tuai ya. Nyadi tu uh, perlawanan ti julung-julung kali kala diada kala digaga kitai. Nyadi uh, lemai tu uh, kena ke Lima hari bulan sehari tu, kitai deka ngaga siti perlawanan antara bala apai tauka bala senior ba gerija kitai bemain enggau bala anak kitai. Ya. Okey, aku pechaya semua bala anak udah gagit, semua bala apai udah gagit lalu begunaka sukung semua bala raban Awak ke sama-sama berami enggau ngagai pengawa tu. Ya tu uhh kitai bisi nyiwa padang uhh mungkin legi bisi uhh meri location endur iya iya enti kitai nemu tunga ke seberai kin ba padang apa bai uhh ba semak kampung Sobaya Surabaya Sobaya. Oh Medin Petra Jaya semak kin au legi kitai meri location tauka kitai ulih konvoi. Okey kitai berengkah nyewa pukul empat reti nya kitai ulih datai tumu laban pukul empat nya jam iya start bejalai kitai nyewa untuk dua jam. Reti nya bisi empat perlawanan ya ka nyadi ba lemai tu. Lalu siti utai tu kena kitai ngempung bala begulai rindu ati begulai baka ke sukan untuk semua bala kitai untuk kesihatan. Amen. Nyadi awakka nengah pengawa tu ukai pengawa sida tu sida nya tang pengawa gerija kitai. Amen. Tang iya ke bala terlibat bemain nya okay arap ke meri peransang awak ke enda jengap-jengap lah. Nya aja. Okay. Ba pelayanan praise and worship kitai okay ngagai semua bala kelebih agi bala nembiak bala anak-anak ti bisi Bisi ati ka enggau mela Tuhan dalam pelayanan praise and worship? Ok, kita nemu ni kemampuan tauka ni utai ke ke ingin kita setiap iti instrumen tauka alat bisi ba gerija kitai, kitai kita tau betemu enggau sekeda bala ketuai-ketuai ti terlibat dalam pengawa ba pelayanan praise and worship. Au. Ok. Ok, au baka utai ti selalu dikereja kitai lalu kitai beterima kasih ngagai Tuhan laban nyediaka siti hari mega awakka nya ukai nyadika rutin ba gerija kitai gempuru besampi malam hari tiga lalu gempuru rumah ba malam hari lima. Tang awakka setiap iku kitai, setiap iku bala raban diperansang awakka enggau dalam pengawa gempuru besampi laban kitai pechaya siti utai ti chukup iya Nama nya dikereja Tuhan ari pun taun tu tadi kitai meda siti tema ti luar biasa diberi Tuhan ngagai kitai iya nya kereja ajih. Ya, enti kitai terus deka meda kereja ajih terus nyadi ba gerija kitai, siti utai awakka kitai sama-sama datai ngambi bagi dalam pengawa besampi malam hari tiga tauka nama-nama gempuru ti digaga ba gerija kitai ya tauka nengah semua bala raban kitai gempuru rumah. Lalu aku pechaya Kereja ajih Tuhan terus nyadi ba setiap pengidup kitai. Laban aku ngingatka leka jaku Tuhan, satu John bagi empat empat B madah iya ti di dalam kitai, iya nya Jesus, lebih besai ari semua utai, semua kuasa. Amen. Lebuh Jesus di dalam kitai, aku pechaya lebuh kitai nemu pemendar, pemendar ngelepaska kitai. Amen. Jesus di dalam kitai. Okay. Okay, nya berita kitai. Lalu sekali baru ngelalu ke semua bala kitai lalu pagi tu senior pastor kitai nadai enggau kitai ditu tang kitai bisi mayuh bala pastor ti enggau kitai ditu lalu aku pechaya ya utai ti badas terus nyadi ba tengah-tengah kitai pagi tu lalu aku ngangkat ke semua bala kitai kitai deka nerus ke gempuru kitai. Anda enda ingat ya, awak ke lemai tu kitai sama-sama ngambi bagi. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Apai ti badas ti dikelala kami dalam nama Jesus ti merekat lalu ngangkat ke kami ti nyadika pengering dalam setiap pengidup kami. Lalu pagi tu Tuhan Jesus, kami bediri ba endur tu ukai secara kebetulan, tang kami pechaya Tuhan udah nyediaka utai ti badas ngagai kami. Tuhan udah muka pintu berekat ngagai setiap pengidup kami. Indah pagi tu, kami ngamatka leka jaku tema ti diberi nuan kereja ajih nyadi ba gerija kami. Tei iya ukai nyadi ba gerija kami aja tang secara peribadi ba pengidup kami. Iya ti sakit Tuhan ngeraika kami, ngangkatka kami dalam nama Jesus. Lalu pengelantang, sukacita Tuhan datai ba setiap pengidup kami. Apai pagi tu kami terus pechaya laban Tuhan nya enggau kami ba endur tu. Tuhan nya ba tengah-tengah kami. Awakka ngamatka leka jaku Nuan ti madah Nuan ti di dalam kami. Awakka kami nyembah Nuan, muji Nuan di dalam roh enggau pemendar. Apai, kami ngelakka awakka kuasa Nuan bekereja. Awakka Roh Kudus Nuan melayani ati kami, melayani pengidup kami. Awakka ba endur tu penuh enggau hadirat Nuan, penuh enggau kuasa mulia Nuan ti bisi ba endur tu, Apai. Terima kasih Tuhan, awakka Nuan terus merekatka kami, merekatka gempuru kami tu ari pun sampai ke penembu iya. Awakka Nuan merekatka pujian sembah kami, merekatka leka jaku Nuan. Lalu kami pechaya, Tuhan, kami diau dalam ibun jaga Nuan. Awakka kami menikmati hadirat Nuan, kekudusan Tuhan ba endur tu. Terima kasih Apai, berekat ke setiap iku bala menyadi aku ti datai pagi tu Tuhan. Kami datai enggau ati ti aus, kami datai enggau ati ti penuh pengadang. Lalu kami ngengkahka semua utai ti enda bekenan ba pengidup kami, kami ninggarka iya. Lalu kami terus fokus merening ngagai Nuan pagi tu Apai. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pengasih Nuan. Awakka ba endur tu, darah tuchi Nuan nuchi meresi kami, mungkus ngelindung kami ari semua kuasa ti enda ditemu kami. Kami meri puji ngagai Nuan laban Nuan Tuhan ti udah menang lalu kami bediri ba pemenang Nuan Tuhan. Kami bediri ba pemenang Nuan. Terima kasih ke pengasih Nuan. Lalu pagi tu Tuhan, awakka utai ti badas terus nyadi ba gempuru kami. Kami meri puji, kami meri mulia basa ngagai Nuan siko aja, semina di dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami dah besampi. Amen. Beri kemuliaan ngagai Tuhan kitai. Amen. Haleluya. Amen. Pedah ngagai orang sepiak, ya pedah ngagai menyadi kita sepiak endur kita duduk. Tuhan kitai badas. Amen. Tuhan kitai penuh pengerindu. Ya. Tuhan kitai penuh ya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Angkat kangau ke nama Jesus. Arap pada kekuasaan Kitai ngasuh sitan gemetar Ngalah semua tipu iya Enggau kuasa nama iya Nama Jesus Yang pembukti kuat Nama Jesus Bukti teguh Nama Jesus Nama Jesus Ngalahka semua musuh Nama Jesus Atas semua yang Angkat Angkat Kangau ke nama Jesus Arap Arap pada kekuasaan Kitai ngasuh sitan gemetar Ngalah semua tipu iya Enggau kuasa nama iya Nama Jesus Yang membukti kuat Nama Jesus Bukti teguh Nama Jesus Nama Jesus Kalahkan semua musuh Nama Jesus Atas semuanya Nama Jesus Nama Jesus Yang membukti kuat Nama Jesus Bukti teguh Nama Jesus Nama Jesus Kalahkan semua musuh Nama Jesus Atas semuanya Nama Jesus Nama Jesus Dan membukti kuat Nama Jesus Bukti teguh Nama Jesus Kalahkan semua musuh Nama Jesus Atas semuanya Nama Jesus Nama Jesus Yang membukti kuat Nama Jesus Bukti teguh Nama Jesus Nama Jesus Kalahkan semua musuh Nama Jesus Atas semuanya Nama Jesus Atas semuanya Nama Jesus Atas semuanya Haleluya Amin Berkuasa Berkuasa. dunya di serga Ya perintah Kau penuh mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama yang berkuasa Yang melepas kita Pemandu kering Nadai mati Ya Allah Ta'ala kita Kau udah menang atas semua pengawalnya Pemandu kering Nadai banding Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Berkuasa. Haleluya. Amin. Berkuasa di dunia di surga Yang perintah Yang perintah apa mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama yang Nama yang berkuasa Pengelepas kita Pemandu kering Dan yang banding Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pengawalnya Oh pemandu kering Dan yang banding Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Oh, oh, Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala kita Haleluya. Amin. Amin. Terima kasih ya Tuhan. Nuan meh Allah Ta'ala kami. Terima kasih Tuhan. Oh. Terima kasih Tuhan. Amin. Haleluya. Bapa yang mengasihiku kuasamu Memulihkanku hati yang baru kau beri berikan untukku dapat melihat mu rencanamu indah bagiku kau ada di setiap jalanku hatiku haus haus dan dan lapar lapar akan Engkau. Kaulah segalanya dalam di dalam hidupku. Jalanku Hatiku haus dan lapar akan Engkau. Kaulah segalanya di dalam Tuhan, di dalam hidupku. Kerajaanmu, kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Oh, kaulah yang ku pandang selama ya Tuhan, selama hidupku. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Kaulah segalanya di dalam hidup kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Kau layak ku pandang selama, selama Tuhan, selama hidupku. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Kau segalanya, Kaulah segalanya di dalam hidup kami Tuhan, di dalam hidup kerajaanmu, kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Kau yang kami pandang, Kaulah yang ku pandang selama, selama hidupku. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Haleluya, Kaulah segalanya Tuhan, Kaulah segalanya. Terima kasih Tuhan di dalam hidupku. Kerajaanmu, kebenaranmu itu bagianku. Kau layak ku pandang selama hidupku. Terima kasih. Mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Mengasihimu, mengasihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Mengasihimu, sihimu, memuliakanmu, Bapa dan Rajaku. Oh Tuhan, kita sembah Tuhan. Kita angkat suara kita ngagai Tuhan. Oh, terima kasih atas kasihmu. Terima kasih atas rahmatmu. Terima kasih Tuhan. Oh, kaulah yang kami pandang. Kaulah yang kami pandang selamanya di dalam hidup. Oh, Jesus Raja. Oh, ya Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Oh, rabadararara. Jesus. Terima kasih Tuhan. Amin. Amin. Tuhan, Tuhan, kami terus merenung Tuhan Tuhan. Taja utai ditempuh kami mar. Taja utai ditempuh kami. Pedis Tuhan tang kami terus memandang Tuhan. Kami terus merenung Tuhan Tuhan. Menjadi ke Tuhan kami. Menjadi ke Raja kami. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih Jesus. Awas semua orang ngaku nuan Tuhan. Awas semua orang besugang ba nuan Jesus. Oh, Jesus Tuhan Raja. Haleluya. Oh, semua orang bersugang ba mua takhta Nuan Nyengga ke mahkota di kaki domba lalu belagu semua orang semua orang besugang ba mua ba mua takhta Nuan Nyengga ke mahkota ba kaki domba lalu belagu Nuan Tuhan Patut terima semua ya semua ya semua ya ari Nuan semua ya enggi Nuan patut dimuliakan patut meh Nuan Tuhan patut meh Nuan Tuhan patut meh Nuan Jesus patut terima semua ya oh, semua ya ari Nuan semua ya enggi Nuan patut dimuliakan patut meh Nuan Tuhan patut terima semua ya semua ya ari Nuan semua ya enggi Nuan patut dimuliakan patut meh Nuan Tuhan patut meh Nuan Tuhan patut terima semua ya semua ya semua ya ari Nuan semua ya enggi Nuan patut dimuliakan Amin. Siang kau malam lah Tuhan dipuji. Tuhan dipuji Siang kau malam Tuhan dipuji Siang Siang kau malam Tuhan dipuji Siang kau malam Tuhan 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 Batu terima semuanya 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 akibat Semuanya akibat Batu dimuliakan Batu menuan Tuhan Batu terima semuanya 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 hariman Semuanya akibat Batu dimuliakan Lah jadi tinggikanlah keraja lah jadi tinggikanlah keraja lah jadi tinggikanlah keraja lah jadi tinggikan lah jadi tinggikanlah keraja oh lah jadi tinggikan oh Hosana Hosana di pemadu tinggi lah jadi tinggikan Hosana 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 di pemadu tinggi lah jadi tinggikan Hosana Hosana di pemadu tinggi lah jadi tinggikan Hosana jadi tinggikan Hosana Haleluya, haleluya. Nang sigi amat Tuhan, Nuan meh Raja atas semua ya Tuhan. Oh Raja ti penuh enggau bemulia Tuhan. Oh haleluya terpuji meh nama Nuan ti pemadu berkuasa Tuhan. Haleluya. Oh haleluya. Arap kita sama nyangkat ke nyawa puji kita ngagai Tuhan kita. Oh haleluya. Kami ri puji beri basa beri mulia. Oh, terima kasih Tuhan. Oh, haleluya. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Nuan meh semua yang ada dalam pengidup kami Tuhan. Di dalam hadirat Nuan Tuhan kami deka meri piring pemeri kami Tuhan ngagai jari Nuan Tuhan. Haleluya. Kita nyediaka ati kitai, kita deka nyerahka nyediaka piring pemeri kita ngagai Tuhan. Kebesaranmu ajaib ajaib Tuhan Ajaib Tuhan Ajaib Oh kami memuji kami Memuji kebesaranmu Engkau ajaib Ajaib Tuhan Ajaib Tuhan kami memuji kami Memuji kebesaranmu Ajaib Tuhan Ajaib Tuhan Ajaib Oh kami memuji kami memuji kami Memuji kebesaranmu Ajaib Tuhan Ajaib Kami memuji Kami memuji kebesaran Ajaib Tuhan Ajaib Tuhan kami memuji kebesaran Ajaib Tuhan Ajaib Kami memuji kami memuji kebesaran Ajaib Tuhan Ajaib Tuhan kami Memuji kebesaran Ajaib Tuhan Ajaib Tuhan Haleluya. Aram kita sama ngangkat ke jari kita ngagai piring pemeri. Haleluya nang amat Tuhan. Nuan amat ajaib dalam penghidup kami apai. Jadi pagi itu Tuhan kami segereja Tuhan as a family Tuhan nyerahka piring pemeri tu ngagai jari nuan apai. Nuan berkat ke Tuhan melipat kali ganda kena lebih gi ngemesai ke perintah nuan apai. Berekat kia Tuhan kena meri mulia ngagai Nuan Apai. Setiap jari ti meri Tuhan deka diberekat Nuan. Pengidup sida iya Tuhan, pengawa sida iya Tuhan, ruang bilik sida iya Tuhan, pengerai sida iya Tuhan, lalu semua utai ti peguna ke sida Apai. Nuan bekereja lalu Nuan berekat pengidup sida iya Tuhan. Lalu awakka Tuhan di dalam semua iya Tuhan, nama Nuan dimuliaka Tuhan. Terima kasih Apai, kami nyerahka semua tu ngagai jari Nuan. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Kita lagi di dalam hadirat Tuhan, kita akan ngambil jamuan kudus. Kita minta Pastor Philip. Aram kitai nyendiaka diri empu kitai pagi tu kitai ngambi uh, perjamuan kudus. Lalu aku mai kitai muka ngagai Luke bagi 22 ayat 14. Ngagai ayat 20. Luke bagi 22 ayat 14 ngagai 20 madah munyi tu. Lebuh jam nya chukup, lebuh jam nyau chukup, iya lalu belatur duduk ba mija sama enggau sida rasul. Ku iya bejaku ngagai sida, Aku bisi amat ati deka makai pemakai cawan Paska ti enggau tu enggau kita sebedau aku kena perinsa. Laban aku madah ngagai kita, aku enda makai pemakai tu datai ke iya ti dikamatka dalam Perintah Allah Taala. Ayat 17. Iya ngambi mangkuk, lalu lebuh iya udah meri terima kasih, iya lalu bejaku, Ambi tu, lalu bagi entara bala kita, laban aku madah ngagai kita, Belabuh hari diatu, aku enda ngirup wain tu nyentuk ngagai maya Perintah Allah Taala datai. Iya lalu ngambi ruti, lalu lebuh iya udah meri terima kasih, iya mechahka ruti nya lalu nyuaka ngagai sida ku iya, Tu tubuh aku ti diberi aku ke kita. Kereja tu kena ngingatka aku. Baka nya mega, lebuh sida udah badu makai, iya ngambi mangkuk, ku iya, Mangkuk tu dituang ke ke kita, nya sempekat baru Allah Taala ditenggam ngena darah aku. Aram kita ngambi ruti. Ruti tu ngelambangka tubuh Kristus ti diregang, ya, ti diperinsa. Tubuh nya tubuh fizikal. Lalu iya udah ngambi semua pemedis kitai, ngambi semua pemerinsa kitai, ngambi semua dosa kitai, ngambi semua utai ke enda sempurna ba tubuh kitai mensia tu. Nama utai ke digaga tubuh tu? Utai ti enda ngenyenangka ati Allah Taala. Tu iya, tubuh Kristus. Iya udah nebus kitai. Iya udah nuchi kitai. Haleluya. Aram kitai besampi sebedau kita ngambi. Allah Taala Apai kami di serega. Pagi tu sekali lagi kami ngingat ke pemanas Nuan. Tu udah meri tubuh Nuan. Jadi piring dinjuk kena nganti tubuh kami ke berdosa tu. Tubuh kami ti lemi, tubuh kami ti mayuh penyalah, tubuh kami ti enda manah penginginnya. Tuhan terima kasih pia mega mangkuk ti ngelambangka darah Nuan darah ti udah nuchi kami. Muai semua dosa lalu enda dikingatka agi. Jesus terima kasih kami meda pengawa Allah Taala ti udah ditembuka ba kayu regang. Iya nya nengah tubuh Nuan empu lalu nengah darah Nuan empu. Terima kasih pagi tu. Chukup sempurna pengawa Nuan ba kayu regang. Nuchi meresi kami, nyuman sereta ngeraika kami, ngaga pemulihan sereta ngaga tubuh ti baru ba pengidup kami. Kami mensia baru, iya ke lama nadai agi, iya ke baru udah datai. Terima kasih Tuhan. Aram kita ngambi roti lalu lalu kita ngambi ai tu. Karya terbesar dalam hidupku Pengorbananmu yang selamatkanku Engkaulah harta yang tak ternilai Yang ku miliki yang ku kagumi Yesus engkau ku kagumi Karya terbesar dalam hidupku Pengorbananmu yang selamatkanku Engkaulah harta yang tak ternilai Yang ku miliki dan ku hargai Yesus engkau ku kagumi Karya terbesar dalam hidupku Pengorbananmu yang selamatkanku Engkaulah harta yang tak ternilai Yang ku miliki dan ku hargai. Yesus engkau Ku kagumi. Kita sama-sama belagu lagu tu. Karya terbesar dalam hidupku Pengorbananmu Yang yang selamatkanku Engkaulah harta yang tak ternilai Yang ku miliki dan ku hargai Yesus engkau ku kagumi Yesus engkau ku kagumi Yesus engkau ku kagumi Haleluya. Yes, ya Tuhan. Nangamat nuan Tuhan. Sigi ya Tuhan dikagumi oleh setiap ikut kami ti bepanggai belempai ke nuan siku aja. Terima kasih ke hadirat nuan ti ngemenuh ke kami ba endur tu Tuhan. Lalu Tuhan kami nyerah ke gempuru kami sekali baru ke jari nuan firman nuan lagi Tuhan ngagai jari nuan. Awak ke baka tanah ti ami Tuhan bekenyal ke jaku nuan Tuhan bertumbuh dalam hidup kami Tuhan. Oh haleluya terima kasih Apai dalam nama Jesus Tuhan. Amen. Amen. Haleluya bagi segala kemuliaan ngagai Tuhan kita. Amen. Haleluya. Okay, pastor kita, pastor Graham kita, ya dia tu uh, bak benung bak Sibu malam dia sudah bisi dinner gempuru besar bak Sibu. Ya nyak kebuah ya nada bisi ngau kita pagi tu. Okay, aku mega uh, namanya baru pulai uh, mission trip uh, ngagai Suang, ngagai ngagai Suang, ngagai Mukah, ngagai Betuang, ngagai Sibu mega puji uh, puji Tuhan. Tuhan ti mana lalu pagi tu boleh bergulai semua kita. Uh, pada ge space pia cukup pengagati bertemu semua kita tidak tai ya. Perendiang ke space pia au. Ah. Okey, ngau tu megang lalu ke bala anak-anak kita datang ke mua kita. Ya. Tapi cari kita bagagai bala anak-anak kita. Tengah-tengah tu. Okay, hallelujah. Amen. Mayuh meh bala anak-anak kitai, generasi kitai ya. Aram kitai satu keluarga di dalam Tuhan kita ngangkat ke jari kitai ngagai sida ya, merekat ke sida ya. Haleluya. Haleluya. Allah Taala Apai kami terima kasih Tuhan ke anak-anak tu Tuhan, generasi kami tu Tuhan ba gereja kami ditu Tuhan. Nu merekat ke sida ya Tuhan, lebuh maya sida datai ngagai Children Church Tuhan, awak ke sida cukup pengaga ati Tuhan deka nerima jaku nuan, cukup gaga ati deka muji ngemesai ke nama nuan Tuhan. Awak ke lebuh maya sida ya Tuhan, Begulai enggau orang ti ba dunya ba luar Tuhan. Awakka sida itu nyadika terang enggau penampak Nuan Tuhan. Lalu Tuhan sida meh ambassador kami Tuhan. Nyadika Tuhan duta Nuan ba luar din Tuhan. Berekatka sida iya Tuhan. Awakka masa depan sida iya Tuhan dalam jari enggau ibun Nuan. Berekatka apai indai sida iya Tuhan. Lalu berekatka cikgu ti ngajar mega Tuhan. Awakka Nuan merekatka sida iya dalam pengasih Nuan. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Semua nyebut Amen. Okey. Okey, uh, pagi tu kita cukup gaga ati mega ya. Pastor kita, uh, senior pastor kita ba Sibu. Tak pagi tu kita bisi uh, siku pastor kita handsome, ha, pastor kita tu ya. Seduai laki bini pagi tu ya cukup cantik, cukup sigat ya. Dan tepuk ke jari kita ngagai Pastor Philip. Okey. Terima jari gagai Tuhan pagi tu. Haleluya. Terima kasih oleh bertemu. Uh, jadi pagi tu sebedau uh, aku berkongsi ke jaku Tuhan sida bala uh, men's camp sida bisi deka mantai ke tayangan video. Okey. Jadi kita meda enda lama uh, ngagai bala-bala indai-indai ti enda enggau uh, peda pengawa laki kita. uh, Okey, jadi aram kita meda sekejap. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan Roh Kudus yang beri kekuatan Yang mengajar dan menopang Tiada lelah bekerja bersamamu Tuhan Yang selalu mencukupkan akan segalanya. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun. Lelaki sejati tungkat pengarap selalu bejaga, bediri tegap dalam pengarap, berani sereta kering. Lalu nya ti ngasuh kitai nyadi lelaki ti sejati lebuh kitai nemu nyaga diri empu lalu nya ti ngasuh pengarap kitai nya tegap lalu singkang pejalai kaki kitai enda keri enda ke enda ke kiba ke kanan kitai kering sereta berani terus datai ngagai adan. Lalu nya ti ngasuh kitai tu nyadi lelaki ti sejati. Okey, tempap jari ngagai bala men's camp, uh, tenggau men's camp, uh, sida camp bala lelaki, lelaki sejati tungkat pengarap. Amen. Nya ti ngasuh sida kering lalu kuat di dalam Tuhan. Haleluya. Pagi tu aram muka ngaku ku macha kitai ba pemungkal bagi dua sebagai dasar kitai pagi tu. Iya bejaku pasal Adam enggau Hawa ba kebun Eden. Pemungkal bagi dua ayat kelima ya ngagai ayat ke-17. Au. Aku macha ke kitai. Bagi 4B. Lebuh Tuhan ngaga langit enggau dunya, nadai utai udah tumbuh di dunya lalu udah nya nadai leka utai ti matuk laban Tuhan Allah Taala apin ngasuh hari ujan lalu mensia pen apin mega bisi gawa ba tanah. Tang ai deka pansut ari dalam tanah lalu ngemasahka tanah. Ayat tujuh. Udah nya Tuhan Allah Taala nempa mensia ari amau tanah lalu ngesuhka seput pengidup ke dalam lubang idung iya lalu mensia nya idup. Ayat kelapan. Udah nya Tuhan Allah Taala ngaga siti kebun di menua Eden. Okey, siti kebun di menua Eden ti muak ke timur lalu ngengkahka orang ke udah ditempa nya ba kebun nya. Ya. Tuhan Allah Taala ngasuh semua bansa kayu ti manah dipeda sereta manah ke pemakai tumbuh dia. Ba tengah-tengah kebun nya bisi mega sepun kayu pengidup enggau sepun kayu ti meri penemu kena ngelala bida enggau utai ti manah ari utai ti jai. Siti sungai pansut ari Eden ti mai ai ngagai kebun nya, lalu ngilah kebun nya sungai nya ba pati empat. Nama pati ti terubah iya nya Pision ai sungai nya rarat nengah menua Hibiliah. Mas tulin bisi ditemu dia lalu pia mega minyak wangi enggau batu ti berega. Nama pati ti kedua nya Gihon ai sungai nya rarat nengah menua Kus. Nama pati ti ketiga nya Tigris ai sungai nya rarat tunga ke timur menua Asiria lalu pati ti keempat nya Euphrates. Ayat ke-15, Ka nyadi ke tema kitai pagi tu, Udah nya Tuhan Allah Taala ngengkahka orang nya ba kebun Eden, ngambika iya gawa dia lalu nyaga kebun nya. Ku Tuhan lalu bejaku, ku Tuhan Allah Taala bejaku ngagai orang nya, Nuan tau makai buah ari semua kayu dalam kebun tu, tang nuan enda tau makai buah ari kayu penemu ti ngenus ti ngasuh nuan nemu semua utai, laban nuan makai buah nya, laban lebuh nuan makai buah nya, nuan deka mati. Okey. Okey, arap tu inya bejaku pasal dua iku mensia, inya Adam enggau Hawa. Ya. Nyadi Tuhan ngengkahka Adam enggau Hawa ba kebun Eden. Sebedau duai iya digaga dia, Tuhan ngaga kebun Eden nya tadi. Bisi ai, bisi buah, bisi utai ke ditanam, bisi sayur, semua utai nya komplit ya. Utai ti digaga Tuhan chukup manah, chukup sempurna dikumbai kebun Eden. Chukup pemakai, nadai kurang, nadai suntuk ya. Nya meh utai ti disediaka Tuhan ngagai dua iku mensia tu, lalu dua iya digaga endang digaga lalu dingkah ba tempat ti dikumbai Kebun Eden. Ha, lebuh kitai bejaku Kebun Eden nya kebun ti manah. Ha, kebun ti sempurna. Nadai dibanding ke enggau pemanah iya. Enggau semua utai chukup magang. Ubah iya. Nya utai ti nyadi ba Kebun Eden, lalu Tuhan ngengkahka dua iku mensia tu ke benama Adam enggau Awa ti udah digaga Iya tadi ba kebun nya, lalu tugas tauka tanggungjawap seduai tu ti kitai meda ba ayat 15, Udah nya Allah Taala ngengkahka orang nya ba Kebun Eden ngambika gawa dia lalu nyaga kebun nya. Gawa dia lalu nyaga kebun nya. Semua utai bisi magang. Ya, bisi ai, bisi utai ke berega, bisi emas, ya, bisi batu, bisi permata. Semua utai nya bisi dia. Tang Tuhan ngasuh seduai tu nyaga kebun nya. Lalu ngemataka kebun nya, lalu bekereja ba kebun nya. Ya. Bekereja. Jadi semua utai ke digaga Tuhan chukup sempurna. Ya. Chukup manah. Lalu Tuhan ngasuh Adam enggau Awa tu tadi menikmati. Ha, diau enggau lantang. Diau enggau aman. Diau nadai penuntuk, nadai penusah, enda perlu stres seduai iya. Tak bekerja dia aja. Ya. Diau ka makai bisi utai dempa, bisi ikan kini, bisi jelu, bisi buah kini, semua utai chukup magang. Ya. Tang ba tengah-tengah kebun Eden nya bisi dua iti pun kayu. Ba tengah-tengah nya tadi. Ya. Dua iti pun kayu. Ya. Ke meda ayat kesembilan. Tuhan Allah Taala ngasuh semua bansa kayu ti manah dipeda sereta manah ke pemakai tumbuh dia. Ba tengah-tengah kebun nya bisi mega sepun kayu pengidup. Ya. Enggau sepun kayu ti meri penemu kena ngelala bida entara utai ti manah ari utai ti jai. Ya. Bisi dua pun kayu ditanam tauka tumbuh ba tengah-tengah endur seduai iya diau. Siti pun kayu nya tadi pun pengidup. Lalu siti pun kayu nya tadi pun semua penemu. Nyadi ba ayat ke 17 nya tadi, Tang nuan enda tau makai buah kayu penemu ti tau ngasuh nuan nemu semua utai, laban lebuh nuan makai buah nya, nuan deka mati. Nuan deka mati. Reti ke nya tadi, kayu penemu nya tadi ti disema kitai nya tadi, ya, enda tau diempa. Ya, awal madah kayu nya enda tau ditegu, ku iya. Lalu enda tau diempa. Laban ti nuan makai buah ti pansut ari kayu nya tadi, dia nuan deka mati. Ya. Jadi nya jaku Tuhan, perintah Tuhan diberi ngagai Adam seduai Awa lebuh seduai iya diasuh ya diasuh nyaga kebun Eden nya tadi. Ya. Nyaga kebun. Semua utai udah bisi, semua utai enda disedia ke utai. Tang siti aja utai ti enda tau dikereja nuan dia, anang negu, anang makai iya taja dipeda nuan manah. Ya. Taja dipeda nuan manah utai nya. Very attractive. Ya. Tang Tuhan meri pilihan ngagai seduai iya. Ya. Enda mulah nyalah, enda mukai-mukai. Ya. Lebuh kitai meda ba ayat ketiga nya tadi, dia bisi dalam semua jelu ti digaga Allah Taala. Bagi tiga ayat satu. Ya, kita meda ditu. Datai siku orang dia tadi. Ngusung seduai iya lebuh seduai iya diau ba kebun Eden. Menua ti manah, nadai ancaman, Tau, nadai bahaya, tiba-tiba siku orang, ukai siku orang, siku jelu, ku ditu. Pemungkal bagi tiga, ayat satu. Nyadi ular nya jelu ti pintar agi ari semua jelu bukai ti udah digaga Tuhan Allah Taala. Ular nya lalu bejaku ngagai dunya indu nya, Kati amat Allah Taala. enda nyagi seduai makai buah ari semua kayu ti di dalam kebun tu. Ku iya madah, Kati amat Allah Taala enda nyagi seduai makai buah ari semua kayu di dalam kebun tu? Nyadi, Iblis dalam bentuk ular datai ngagai Awa lalu bejaku, Kati amat, ku iya. Iya nukar statement Tuhan nya madah, Tuhan madah siti kayu tu enda tau dempa nuan, kayu penemu. Tang Iblis datai, Kati amat semua utai ditu, kayu ditu enda tau dempa nuan, ku iya. Iya memalsukan tauka nukar kebenaran Jaku tangkan Tuhan, semina siti aja kayu enda tau dempa iya nya kayu penemu. Reti ke jaku nya tadi ti kitai meda lebuh seduai aaa lebuh iblis tu tadi datai kia iblis tu lalu nipu seduai iya mutar belit ke dipusin ke iya mimit dia iya lalu awa lalu madah munyi tu ku iya. Au kitai nyambung nya baru. Disaut indu nya, Kami duai tau makai buah ari sebatang kayu dalam kebun tu, ku iya. Tang Allah Taala madahka kami duai enda tau makai buah ari kayu ti di tengah-tengah kebun tauka negu buah kayu nya menggaika kami duai mati. Tau nya dialog entara soal jawab entara Siku ular enggau indu tu tadi. Ya, kita macha nya dulu. Tang ku ular nya nyaut indu nya. Enda seduai mati, ku iya. Kedua tu tadi iya madah, Tuhan madah enti kami makai utai tu, kami deka mati. Tang ular madah, enda seduai mati, ku iya. Ya. Iya enda seduai mati. Tuhan madah, nuan negu aja, nuan makai, nuan deka mati. Tang ke ular nya nyaut indu nya, Enda seduai mati, laban Allah Taala nemu, lebuh seduai makai buah nya, seduai deka nyadi sebaka enggau Allah Taala, nemu ngelala bida entara utai ti manah enggau ti jai. Nyadi dia iya menawarka sekali, enti nuan makai buah tu, nuan deka sebaka enggau Allah Taala. Wow! Nya datai Iblis trik ke kedua. Satu, iya madah, Kati amat semua utai ditu enda ulih dempa nuan? Kedua, enda seduai mati enti seduai makai buah tu, ku iya. Tipu daya muslihat Iblis kedua, enda nuan mati ti nuan makai. Tuhan semina enggai ngasuh seduai makai enggai keduai nuan nemu utai ti manah enggau utai ti jai. Au. Dia kita macha seterusnya. Lebuh indu nya meda buah kayu nya manah ke pemakai sereta manah dipeda. Lebuh indu nya meda buah nya manah dipakai lalu manah dipeda mata iya. Ui, nyamai amai buah tu. Peda mata iya tadi tu, buah nya manah dipakai. Jadi iblis tu menawarkan, oh engka iya mai buah tu ngagai seduai iya. Oh, nya andai aku. Lalu iya madah, oh manah amai buah ke dipegai nuan nya tadi. Manah dipeda, nyamai dipakai. Oh. Ya. Lebuh indu nya meda buah kayu nya manah ke pemakai serta oh, Lalu tau ngasuh okay, lebuh indu nya meda buah kayu nya manah ke pemakai sereta manah dipeda, lalu tau ngasuh pintar, iya lalu makai buah nya. Iya mega meri sekeda buah nya ngagai laki iya ke bisi enggau dia, lalu laki nya mega makai buah nya. Lebuh seduai iya udah makai buah nya, mata seduai tebuka, Lalu seduai iya nemu diri telanjai, seduai lalu nyait daun kayu ara kena seduai iya mampul tubuh diri. Ayat ke-lapan. Lemai nya seduai iya ninga Tuhan Allah Taala bejalai dalam kebun. Ya. Seduai iya lalu belalai ari Tuhan Allah Taala ba sebelah madang kayu dalam kebun nya. Tang Tuhan Allah Taala ngangauka lelaki nya, ku Iya, Dini alai nuan? Okey, naka tu dulu bacha kitai. Nyadi lebuh kitai meda tadi Tuhan ngaga kebun Eden nya tadi chukup manah, lalu Iya ngasuh mensia tu diau ba kebun Eden nya tadi enggau dua iti tanggungjawap. Ngemata ke iya lalu bekereja ba nya. Au, nyamai Tuhan employ seduai iya. Aku engkah seduai ditu. Ya, udah disediaka magang semina diau aja jaga aja kerja dia. Nama ti nuan ka makai giga. Ti ku nuan ka ngirup ai ambi ai. Ti nuan ka makai ikan nyala aja bisi ikan dia. Au, ti nuan ka rajin agi nyangka bisi nya giga emas ke ni bejual. Au, tauka batu permata. Utai kemar dia bisi pansut ari nya. Semua utai nya bisi pansut ari kebun Eden. Ya, semua utai nya bisi dia magang. Tang siti utai mega bisi ba endur nya, iya nya kayu penemu buah kayu penemu tauka dikumbai kita nya dosa lah. Aku straight forward ja madah. Dosa tu enda tau ditegu nuan, enda tau dempa nuan, enda tau dipeda nuan, enda tau dikayam nuan. Ya, buah penemu laban makai iya aja nuan mati. Ya, Roma 3:23 laban upah dosa iya nya pemati. Ya. Reti ke nya tadi, utai ti ngasuh mati nya dosa. Ya. Ti nuan makai tu dia nuan deka mati, ku iya. Ya. Aram kita meda enggau silik agi. Jadi lebuh seduai udah makai nya tadi, dia seduai iya lalu nemu diri empu amai munyi ku jaku Tuhan bepenemu seduai iya. Laban keinginan ati seduai iya tu tadi, iya deka baka sebaka enggau Allah Taala, nya kebuah iya makai buah. Satu buah nya manah dipeda, dua buah nya nyamai sebedau walaupun seduai enda kala nguji makai buah nya. Ya. Buah nya nyamai, buah nya manah. Lebuh seduai mukai makai buah nya, dia seduai ngasaika diri empu iya tadi lalu malu. Dosa satu ngasuh kitai malu. Ya. Iya ngasuh kitai malu, iya nadai mantaika pemanah sekali. Ba Adam seduai Awa tu, lebuh seduai nemu seduai iya telanjai, ya, reti nya tadi, reti kitai ba dunya kita kitai nemu kan. Lebuh adat nya ngasuh, buah nya ngasuh seduai iya nemu utai ke jai enggau utai ti manah. Ya. Nyadi sebedau tu nadai isu utai ke jai utai ke manah dia. Ya, semua utai nya manah magang digaga Allah Taala. Tang lebuh seduai udah makai buah nya, dia seduai ngasai malu lalu lari lalu ngelalaika diri. Laban seduai ngasaika diri empu seduai iya besalah. Semua tuduhan datai ngagai ati seduai iya. Kami bedosa, ku iya. Kami salah, ya. Kami tu telanjai. Reti nya tadi malu. Eh. Perasaan malu selalu datai lebuh kitai ngasaika diri empu kitai nya tadi bedosa ba mua Tuhan. Amen. Lebuh kita nya negu buah nya tadi, lebuh kita ngereja pengawa ke bedosa, lebuh kita enda ngerinduka Tuhan, satu iya nyerara kitai enggau Allah Taala. Dua iya nya tadi lalu lari, ya. Lari ari hadirat Tuhan. Ya, dosa ngasuh kitai lari ari Tuhan. Ya, ngasuh kita nya besalah, ngasuh kita nya takut, ngasuh kita nya irau, ngasuh kita nya enda selamat. Laban ni enda selamat ni, oh orang meda aku telanjai legi, manah aku belari. Manah aku ngelalai ke diri. Of course lah kan, nya kalai kitai bisi gari baka ke diatu. Kena mampul tubuh kitai. Ya. Laban dosa nya tadi ngasuh kitai ngelalau utai ke manah enggau ke jai. Ya. Makai makai buah penemu nya tadi. Ya. Nyadi seduai iya ngasaika diputuskan hubungan seduai iya enggau Tuhan. Ya. Nya alai jaku Tuhan madah, au. Ya. Laban semua mensia udah bedosa lalu jauh ngejang ari mulia Allah Taala. Roma 3:23 nya tadi. Ya. Semua kitai udah bedosa ketegal pengawa ti kereja aki kitai Adam enggau aki kitai inbu ini kitai Hawa tu tadi. Lalu naka nya menua ti manah enda diau, menua nya nya nyadi stress. Oh. Menua nya nya ngasuh takut. Menua nya nya ngasuh enda nya enda lantang agi enda diau. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Ingat, Tuhan ngengkahka kitai ti kitai apply ba pengidup kitai secara peribadi. Mungkin Adam tauka Hawa ti dengkah ba kebun Eden, lalu Tuhan ngengkahka kitai ba endur siti. Ha? Ba endur kerja kitai kini tadi. Ha? Ba opis kitai kini, ba pelayanan kitai kini. Ya, Tuhan engkahka kitai dia enggau tuju, enggau juluk ati iya lak ke kitai bekerja, lak ke kitai nyaga endur nya, lalu semua utai ke diguna kitai tiap hari nya tadi Tuhan memenuhi iya. Ti nuan belajar ba universiti, au, Tuhan mempercayakan nuan. Ti nuan ngajar ba sekolah tauka diau ba sekolah. Ti nuan ba opis tauka ba kompeni nuan gawa. Ti nuan ba gereja melayani tauka nama utai ke dipercayakan ngagai nuan. Siti utai nya tau dikereja nuan. Anang ngereja dosa ha, ba endur nya. Amin. Ya. Anang ngereja dosa ba endur nya. Mungkin nuan nya tadi baka Adam enggau Awa bisi cita-cita ka sebaka enggau Tuhan. Setiap iku kitai bisi keinginan amai. Keinginan ti orang besekula ku iya madah, oh tusah mai besekula tu. Ya. Nadai chukup scholarship. Mayuh bala kitai. Oh, ti nuan ka enggau kami, ku iya madah. Ami meri nuan scholarship, nganjung nuan belajar ba universiti ti pemadu manah, nganjung nuan belajar ba menua tasik. Sapa engkai? Ku enti orang ke enda nemu nya tadi. Godaan ba pengidup Adam enggau Awa. Keinginan seduai iya meda utai nya manah, meda utai nya nyamai dempa, meda utai nya ulih ngaga seduai sebaka enggau Allah Taala. Ya. Reti nya tadi, enti kitai nyadi nembiak sekula tauka kitai pelajar ba universiti, oh apai indai aku enda mampu nganjung aku belajar ngagai menua tasik. Tu peluang datai ngagai aku cuma jaku lah kan. Ha, anak-anak kitai. Tauka oh enti aku nuan ka tusah-tusah buat apa deka tusah-tusah terima aja, terima beasiswa nya. Selesai masalah nuan, selesai masalah ibu apai indai nuan nak kiruh belanja nuan tiap bulan nuan bisi. Ha, semak jaku lah kan. Baka nya ba sekula anak-anak. Au dini-dini dua. Okey, laban keadaan kita nya tadi keinginan kita nya tadi kita ka belajar tinggi agi. Ya. Lalu Kitai nerima lalu kitai makai buah penemu nya tadi. Au, awak aku nyadi penemu, udah aku besekula, belajar menua tasik, terjamin masa depan aku. Au, pulai ditu bulih kerja ti manah. Tauka kitai deka mikir pangkat ndai sanu ti bansa kitai tu. AK ko nya. Au. Orang lain-lain nya tadi ku madah. Ti nuan deka niki pangkat jampat enggau kami nuan. Ha. Keinginan kitai ka niki pangkat, keinginan kitai ka memperbaiki kedudukan kitai, ekonomi kitai, cuma jaku. Datai godaan nya tadi. Ha. Baka Adam enggau Hawa. Ha. Manah. Sapa enggai tang laban tua udah bisi Allah Taala dalam ati kitai. Amen. Nya alai Pila nama kebuah seduai enda makai buah pengidup nya tadi dia. Tang deka makai buah penemu. Reti ke nya nya pilihan dua iti dia. Ya, buah pun kayu dia. Tang seduai makai buah penemu tu tadi. Tawaran ya datai ngagai seduai ya. Tauka oh lama mai aku tu single. Kawan aku udah belaki magang, udah bebini magang. Datai siku orang ngagai nuan. Wah, bajik amai nuan sehari tu. Ku iya, puji nuan dulu. Oh, mana lama aku hidup nadai orang puji aku, bajik aku. Oh, sigat mai nuan sanu ku. Datai indu siku. Oh, indu tu muji aku sigat ku. Dalam ati iya nya tadi hancur ati iya. Tang nak nemu orang ke muji nuan nya sigat tadi sapa? Ha? Orang ni. Ti bansa kita okey lah. Ha, ti sama kita. Ya. Ingat. Oh, Tu peluang aku. Nyangka aku ulih ti nya. Ha, nya iya datai dia. Godaan datai. Penguji nya datai semak dia. Ya. Tauka dalam kompeni ti besai nuan megai duit ti mayuh. Oh. Ti kumbai kami kumbai kumbai orang mayuh orang diatu mayuh deh, mayuh kes ke baka nya. Oh, pu duit tu mayuh mai pegai aku. Nya meda duit cash nya deh. Ngelama tu ti aku ngulih ti aku bekerja ku iya. Sepuluh taun enda meh bulih duit mayuh tu. Uh, runding susah-susah ku iya. Uh, anang stres-stres, minta aja nama teka nuan ku iya. Uh, datai anang makai buah penemu ti mai kitai ngagai pemati. Amen. Nyadi dia utai nya nampak mit. Au kadang-kadang ari mit meh dulu. Nak ngachau aku meri nuan mimit dulu ku iya. Ti mayuh agi aku meri nuan mayuh agi. Faham ti kata aku aku? Ya. Ha. Jadi ti nuan berada dalam situasi ti baka nya mega. Ha. Tauka nuan nya apai indai orang tu udah belaki bebini. Au. Oh, laki aku enda kala melayani aku manah baka nya. Bini aku enda kala melayani aku manah baka orang tu. Ha. Ya manah gi enggau aku. Puh, ku iya. Nya mula makin hari nya makin lain gi. Reti ke nya tadi kitai meda utai ti nyadi ba Adam seduai Hawa tu tadi. Ya. Nyangka iya madah bini ku enda kala nyebut I love you. Laki ku enda kala nyebut I love you dal iya. Okey. Nya cerita aku iya tambah ka deh. Tapi utai ku maksud aku nya tadi ba cerita Adam seduai Hawa nya tadi lebuh seduai ngaga pilihan nya tadi instead of ari seduai ti milih makai buah pengidup seduai iya makai buah penemu lalu buah penemu nya di enda diasuh buah ke enda diasuh Tuhan dempa lalu enti nuan makai nuan deka mati reti nya tadi nadai kaul agi enggau Allah Taala ukai semina mati tubuh tang nadai kaul nadai hubungan peribadi enggau Tuhan diputus belaya ku iya. Nadai agi kaul tua. Nuan ukai anak aku, aku ukai apai nuan, aku ukai indai nuan. Tua nadai menyadi, ukai menyadi, ku iya. Ingat kala kita ninga cerita aku nusi. Begulai kubur pa aku enggai meh ku iya. Ha. Reti ke nya tadi iya udah ngaga cut off. Enda ulih begulai agi. Dosa ngasuh kitai beserara enggau Allah Taala. Amen. Ya. Dosa ngasuh pengidup seduai iya tadi lari. Lalu seduai nadai ngasaika diri empu selamat agi. Ngasa dosa ngasuh seduai iya malu. Enda ulih betunga mua enggau Allah Taala. Dosa ngasuh seduai iya tadi jauh nadai ngasaika berekat. Taman Eden nya sepatutnya duai iya menikmati semua utai nya. Tang diatu seduai diburu ari nya. So, kingatka satu pelajaran kitai ditu. Nya alai orang ke datai nya tadi ular ti pintar ari semua jelu ti digaga Allah Taala. Ular nya mega ngelambangka Iblis. Ti kitai meda ba satu Petrus lima ayat lapan nya tadi, iya madah disiplin diri empu sereta bejaga sitan ti munsuh kita ya Baka bejalai segau-segau baka singa ti negung begiga ke orang ti deka dempa iya. Satu Petrus lima ayat lapan. Au. Yang kita dia uh, Saint Peter tu madah kita mesti disiplin diri empu kitai laban sitan tu bejalai segau-segau. Ya. Baka singa ti negung ngiga ke orang ti deka dempa iya. Ya. Nyadi, ular tu tadi iya bejalai segau-segau. Oh, nya temu Adam seduai Hawa ba kebun Eden. So, lebuh iya datai dia, seduai iya makai buah kena diasuh dempa, charutlah pampe. Ya, siku dinya iya lalu menyalahkan. Oh, nya ular nya Tuhan ku. Ti dasuh nuan ngasuh aku makai nya ku. Au, lalu laki nya madah, Nya indu nya, ku iya. Ti digaga nuan ngasuh aku makai buah nya. Dia iya tadi saling menuding. Oh, nuan nya salah. Nuan nya jai. Nuan ti ngepunka iya. Ya. Nuan, ku iya. Nya nuan maga-maga-maga ukai kitai empu. Eh. Jadi nya mih lebuh dosa udah merintah. Lebuh Iblis tu tadi datai nipu, nusi utai ti bula, mayuh utai semua utai ke bula nya pansut magang. Ya, utai ti bula, ensera ti bula, cherita ti bula, gosip ti bula. Iya datai ngagai kebun Eden. Kebun nya selamat sepatutnya. Tang nya alai jaku Tuhan madah bejaga-jaga. Laban Iblis baka singa ti negung ngiga orang ke deka dempa iya. Nya alai baka ni chara tua bejaga-jaga? Iya nya besampi lah tua bejaga-jaga kan. Besampi macha jaku Tuhan. Nyadi lebuh kitai meda utai ti nyadi dia, pekeja Iblis memang iya ka nipu. Nya aja pekeja, nya aja landik iya. Nya aja pengelandik, nya aja profession iya deh. Nya iya nimang pintar, mutar belit kan. Ti nyadi salesman maka diatu enda nemu ku maya begaji nya tadi kan. Oh landik. Landik ngaga sales tu. Ha, skill lah. Skill memutar belit kan. Ngasuh orang nya tertarik, ngasuh orang nya tadi ha, meli utai ke dijual dia, ngasuh orang nya tadi ti baka orang ka jampat kaya ku jaku. Oh datai siku. Mangka iblis makin nya. Ya. Ku iya madah ngagai nuan. Oh, skim kami tu skim pemadu manas, ku iya. Ha, enti nuan enggau kami untung iya mayuh, dividen iya mayuh. Ya, enti nuan enggau skim kami tu, nuan enda perlu duduk aja duit datai tiap-tiap bulan ngagai akaun nuan. Ha. Iya meda ati kitai deh. Ha, ati keinginan kitai ke. Nang ke baka diatu kumbai kitai nya AI, artificial intelligence. Iya ulih macha keinginan ati kitai. Iya nemu laban nya udah diprogram ke deh. Nama ti kedeka dipeda nuan nyau ti ke bansut ba Facebook nuan, ba wall nuan nya tadi. Ha. Kan? Laban nya tadi. Ya iblis nemu bah. Nya begulai enggau kitai. Dini-dini nya alai Tuhan madah ngasuh kitai nya bejaga, bejaga, bejaga. Amen. Kitai mesti bejaga. Ya, besampi minta Tuhan ngelindung kitai. Ya, mayuh chara iya nipu kitai. Laban iya pandai musin ke utai. Oh, pandai musin utai ke jai lah. Ti musin utai ke manah nadai ngachau. Ya, jadi dia kitai mada ya lebuh Adam seduai Hawa tu tadi uh, udah ngaga pilihan ti salah Lalu seduai iya nadai ngasaika kebun Eden nya tadi. Lalu utai ti pemadu pedih sedih amai ba pengidup nya tadi nya sumpah datai. Ha. Sumpah datai ngagai pengidup seduai iya. Ngagai pengidup generasi seterus-terus-seterusnya. Ya. Kutukan nyadi datai laban ketegal dosa. Nya alai upah dosa nya pemati. Laban kutukan nya Kutuk tauka sumpah ti jai. Ya, lebuh kita bejaku sumpah nya, sumpah jai lah kan. Ha, besumpah. Jadi, semua utai ke digaga nya tadi nadai mansut kasil agi. Ya. Diatu, instead de nuan nyamai-nyamai, enda perlu belelak, kita meda ba jaku ha, ba ha, pemungkal bagi tiga tadi kan. Aku macha Allah Taala ngeletak ukum ngagai seduai iya ketegal pengawa seduai iya ti enda ngasi. Keterubah, enda terkecuali ular ti nipu nya tadi mega diukum. Tuhan Allah Taala lalu bejaku ngagai ular nya, Pemungkal bagi tiga, ayat ke 14. Laban nuan udah ngereja nya, nuan deka kena sumpah, ku iya. Ya. Ari semua bansa jelu ke semina nuan aja deka ditinggang sumpah tu. Ya. Kenyau ari diatu nuan deka ngerayap ngena perut nuan. Engka sebedau ular nya tadi engka ular nya tak cegik-cegik berdiri baka nya. Diatu iya semina ngerayap. Ha. Nadai ulih berdiri baka nya agi. Ha. Jaku Tuhan ngerayap ngena perut agi. Oh, ti kita Iban tu ngerayap ngena perut enda nemu aku. Ha, nya ukur Jepun amat nya. Ha. Ari semua bansa jelu ke semina nuan aja deka ditinggang sumpah tu, kenyau ari diatu nuan deka ngerayap ngena perut nuan lalu nuan deka makai amau seumur idup. Ya, laban satu, orang ke besalah satu tadi nya tadi ular. Kedua, seduai laki mini nya tadi, ya, Adam enggau Hawa. Lalu, ketegal ular ti salah, ular lalu tinggal sumpah tu. Kenyau ari diatu nuan deka ngerayap ngena perut nuan lalu nuan deka makai amau seumur idup. Aku deka ngasuh nuan enggau indu ti begedi ke pangan diri. Okey. Aku deka ngasuh nuan enggau indu tu begedika pangan diri. Ha, diatu belaya seduai. Au. Laban sebedau nya nya Taman Eden semua nya menyadi magang ni jelu singa utai ke mangah nya tadi nadai banu pangan diri deh. Tang diatu nyu bemunsuh. Ya. Kawan dia tadi laban deka nipu orang lalu iya mega kena sumpah. Ya, ular tu tadi. Aku deka ngasuh nuan enggau indu tu begedika pangan diri. Anak iya enggau anak nuan deka seruran bemunsuh enggau pangan diri. Anak iya deka ngeredakka pala nuan lalu nuan deka mantuk tumbit anak iya. Nyadi seduai lalu bemunsuh enggau pangan diri, ular enggau mensia. Ya. Nyentuk ke diatu. Ayat ke-16, Tuhan Allah Taala lalu bejaku ngagai indu nya, Aku deka nambahka pemerinsa nuan lebuh nuan ngandung lalu beranak, tang taja pia, nuan deka seruran inginka laki nuan lalu iya deka bekuasa atas nuan. Ya. Iya madah ngagai indu, Nya alai kebuah diatu, bala kitai, menyadi kitai, bini kitai, lebuh sida ngandung, sida beranak, sida merinsa. Ketegal Adam seduai Hawa. Enda ke nyamai ti enda beranak anak pedi iya ti pansut anak iya. Ya. Tang diatu peda kitai konsekuens iya. Au akibat iya. Ayat ke 17, Tuhan Allah Taala lalu bejaku ngagai lelaki nya, Laban nuan udah mendingka jaku bini nuan, lalu udah makai buah ti enda disagi aku nya. Alai tanah deka kena sumpah. Satu, tempat ke diau seduai diau, tanah nya kena sumpah. Lalu nuan deka bebendar gawa ngulihka pemakai ari tanah seumur nuan idup. Nuan deka bebendar maka ngulihka pemakai ari tanah seumur nuan idup. Amen. Ya. Nya alai kitai bebendar gawa, bebendar bumai, begendar berimba, begendar gawa enggau pansut peluh. Ya. Bebendar kitai gawa laban ketegal penyalah Adam enggau Awa. Enggau ular tiga iku tu tadi. Ya. Bebendar gawa ngulihka pemakai ari tanah seumur idup nuan, nuan idup. Tanah deka tumbuh rumput enggau duri lalu nuan deka bepakaika utai ti diambi ari babas. Ha? Nuan deka bepakaika utai ti diambi ari babas. Nuan deka bepeluh tusur ngulihka asil ari tanah. Ya. Nyentuk ngagai maya nuan pulai baru ngagai tanah. Nyentuk maya kitai pulai baru ngagai tanah. Ya. Laban nuan endang ditempa ari tanah, nuan endang digaga ari amau, nya alai ngagai amau meh nuan pulai. Ya. Menyadi di dalam Tuhan Jesus. Satu tempat nya nyadi sumpah ngagai Adam seduai Awa, ngagai ular, ya. Satu, laban iya nipu. Kedua, ngagai Awa, iya beranak. Tang puji Tuhan Tuhan madah. Enti tuai iya enti merunding nya tadi enti enti ari siti segi. Dia Awa tu tadi, Adam tu tadi, oh indu tu ku iya. Tau putus hubungan seduai, tau benci enggau pangan diri. Tang Tuhan madah, Sepanjai umur nuan idup, nuan tetap rindu ke laki nuan. Amen. Ya, Tuhan nanggam pengerindu nya enggau Adam seduai Hawa. Lalu ketiga ngagai Hawa, ngagai Adam diri empu nyadi ketuai keluarga ti harus berusaha ngiga pemakai. Ngelama tu pemakai nya nyamai, ya. Buah nya mayuh, pemakai nya bisi dia. Pengeraja nya bisi dia. Tang diatu laban iya udah diputarbelitkan ulih ular, lalu iya mega bisi keinginan diri empu baka utai ke dipadahka ular nya tadi, lalu iya mega bedosa, lalu dia iya lalu tepasa bekereja bebendar-bendar sampai pansut peluh. Kemari aku nebah rumput, tarit ku injin rumput enggai 20 nerusul, buka ko baju laban peluh amat. Ngentun aku enda ulih, nya nya stres jari tu ngentun injin rumput ngidup ngidup. Nya bisi 15 minit je peluh nerusul. Ih ku ati aku, ya. Awak ka janyong ke Cina ke apa ke nusah-nusah ngerepair nya. Dalam ati aku mesti ulih ngidup ke injin rumput tu. Tarit aku baru pansut asap. Tarit aku baru tut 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 padam agi. Dia tarit aku baru hidup iya dia. Tiba-tiba nya padam baru baru ke kemutu rumput. Nundi amai dia ti baka ti kitai beda ngelala Tuhan pedih amai ati nya tundi utai baka nya nah. Nya tarit ke baru dua, tiga, empat. Nya perlu nerusur amai munyi ke jaku dalam bup kudus tu tadi. Amai bepeluh. Ha? Nak terpeluh basah amai. Lalas hidup ke ya. Ya, hidup. Lalu seput betul dah rumput tadi. Lalu aku ngerja mutuang rumput ngelingi rumah nya tadi. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Nya mu utai ti dipadah Tuhan ngagai Adam seduai Hawa. Nuan deka bepeluh. Lalu nuan deka nya alai kita ngasaika mayuh mai penusah. Ya. Ketegal kita nya tadi mengalami pengalaman ketegal pengawa ti dikereja Adam seduai Hawa. Tang enda naka nya aja. Ya. Pengawa ti dikereja ular tu tadi ngagai Adam enggau Hawa nya tadi Ular tu kitai bisi kuasa ngindik ular. Amen. Tuhan ngasuh kitai nya tadi bisi kuasa ngalahka ular nya tadi. Nyadi pengawa Tuhan enda badu ba kebun Eden nya aja. Ya. Tuhan bisi meri uh, hukum ngagai seduai iya. Uh, ketegal seduai enda ngasi tang lebuh kitai merening dalam perjalanan pengidup orang Israel. Tiap kali sida iya bedosa, sida iya deka alah beperang. Amen. Lebuh sida iya nya orang bedosa, nyembah engkeramba, ngaga patung ngena tembaga, ngena chapi lalu disembah sida iya. Lebuh Moses niki ngagai bukit, sida iya nyembah Petara ti digaga sida iya empu, lalu sida iya alah beperang. Ya. Alah beperang. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Pengidup kitai ti enda ngasi, ngasuh kitai nya alah. dalam lumba pengarap kitai. Ya, dalam pengidup kitai menghadapi utai ti ngelingi kitai. Tang puji ke nama Tuhan ti kitai meda ba ya laban pengawa Allah Taala munyi ku aku tadi enda badu ba Eden aja. Ya, iya endang udah besemaya ngagai Adam enggau Hawa meri Taman Eden nya ngagai seduai taja keinginan ati seduai nya tadi mayuh amai ti ngasuh seduai bedosa. Lalu pia mega ba zaman Nuh, ya, bisi orang ti ngasi nangi ke Tuhan, orang bukai nya bepoya-poya bes ngereja pengawa ti enda ngelantangka Allah Taala, lalu sida iya rusak ketegal bah. Ya, lalu Nuh enggau sida sebilik iya, ya, bini anak iya enggau bala jelu diselamatka Tuhan. Tuhan menyelamatka sida ari bah. Tang enda naka nya aja, mensia terus bedosa, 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 bedosa pulai ngagai Allah Taala. Nadai pengujung usaha mensia teka bebaik enggau Allah Taala nya tadi enda chukup. Au. Enda chukup ngelantangka ati Allah Taala. Ukai persembahan ti sempurna. Lebuh kitai ngambi perjamuan kudus sehari tu, siti jaku datai dalam ati ku tadi. Siti perkataan dalam jaku English nya perfect, sempurna, nadai litan, nadai bintik sekali pun. Reti ke nya tadi, pengawa Jesus ba kayu regang nya tadi, pengawa ti chukup iya sempurna. Ya, muai semua litan kitai, muai semua dosa kitai, muai semua pengelemi kitai, muai semua penyalah kitai. Aram kitai meda ba Rom bagi kelima. Aku ka macha kitai. Okey, Rom bagi 5 ayat ke-8 munyi tu. Tang Allah Taala udah ngayanka pengerindu Iya ke kitai, iya nya lebuh kitai nyadi orang ke bedosa. Kristus mati ngarika kitai. Nya alai laban kitai diatu udah digaga lurus ulih darah Kristus, tentu lebih agi ga kitai deka diselamatka ulih Iya ari pengeringat Allah Taala. Amen. Wow. Lebuh kitai agi bedosa, lebuh Adam seduai Hawa nya agi bedosa, Jesus datai. Allah Taala datai ngagai kebun Eden nya tadi, taja seduai lari. Adam enggau Hawa dini nuan diatu? Dinga ke jaku Tuhan dalam wayu pemanah. Aku bediri ba mua pintu, lalu nekung pintu. Ti nuan ninga lalu muka ke pintu, aku deka makai tama lalu makai begulai enggau nuan. Amen. Ya. Nya utai ke dikereja Tuhan, Iya datai ngagai Adam seduai Hawa. Iya datai ngagai kitai mensia ti bedosa tu. Iya datai ngagai kitai ti bisi keinginan ti besai. Enda salah, memang manah. Ya. Keinginan ti besai tu, mayuh keinginan kitai. Ya. Kitai ka kaya, kitai ka mayuh duit, kitai ka pengerai, kitai ka maju ba sekolah, kitai semua kitai nya deka deraup kitai magang. Nya keinginan kitai. Keinginan tubuh kitai, pengingin tubuh kitai. Ya. Ya, keinginan tubuh kitai. Semua kitai bisi pengingin tubuh. Ya. Adam dan Hawa bisi pengingin tubuh seduai iya tadi. Tang yang menentukan nya tadi adalah pilihan masing-masing. Ya, seduai enda makai buah pengidup tang seduai makai buah penemu ti enda diasuh Tuhan. Nyadi dalam Tuhan Jesus. Nyadi ba tu tadi lebuh Adam seduai Hawa lebuh kitai agi bedosa, Tuhan datai ngagai kitai. Tuhan datai negu ati kitai. Nya kebuah kitai nginjil nya semua. Nya kebuah kitai mai orang laban kitai meda. Lebuh orang nya agi bedosa, Tuhan datai ngagai kitai. Ya. Nyadi dia kitai meda ditu. Ayat 10, laban ti kitai lebuh kitai agi menyadi munsuh Allah Taala dibai bebaik enggau iya ulih pemati anak iya tentu lebih agi ga kitai deka diselamat ke ulih nyawa iya. Lebuh kitai udah dibai bebaik enggau iya. Reti ke nya tadi kitai belaya enggau Tuhan. Ya, kitai jauh ngejang ari mulia Allah Taala. Kitai nitihka keinginan kitai masing-masing. Ya. Kitai nitihka keinginan kitai masing-masing. Pengingin kitai, peneka ati kitai. Ke jaku tu, tang lebuh kitai agi bedosa, Tuhan datai ngagai kitai. Okey. Tang ukai semina nya aja ayat 11. Kitai mega rami gaga ati ka utai ti udah dikereja Allah Taala ulih Jesus Kristus Tuhan kitai laban iya udah mai kitai bebaik enggau Allah Taala. Wow. Diatu kitai ke ketegal Adam enggau Awa nya tadi, kitai disumpah kitai enda ulih diau ba Taman Eden nya tadi, kitai enda ulih menikmati pemanas menua nya agi. Tang diatu nengah Jesus Kristus, kitai ti bemunsuh enggau Allah Taala udah ditanggam bebaik enggau Iya, berdamai enggau Iya. Ya, kitai digambar Iya anak Iya, lalu Iya Apai kitai. Ya, layak ke ti orang berandau enggau nuan deh. Orang tu siru ba menua-menua bukai iya madah, "Oh anak ku iya anak." Ya. Oh anak ti indai orang nya tadi ti aku selalu bejalai mayuh ba siti-siti menua. Oh anak ku iya. Iya lalu nyebut nuan anak lalu merap nuan lalu nyium nuan. Nya siru. Baka nya meh Tuhan nya tadi. Oh anak aku ku iya. Diberat iya, disium iya. Dipegai rapat-rapat nuan. Nuan ngasaika diri empu nuan amat berharga. Nya meh Tuhan ti tadi. Lebuh iya ngaku kitai nya anak, ukai munsuh iya agi. Tua enda belaya enggau iya agi. Hubungan tua enda putus tang udah dipulihkan. Ya. Mayuh utai ti ngasuh semua utai nya deka dipulihkan. Magang ya. Lebuh kitai besampi hari tiga tu tadi. Wow. Ya aku bekunsi bisi mega madah ke mimit. Dia aku meda uh, Tuhan ngingat ke aku nya tadi. Siku orang ti siku kuda ti putih. Lalu siku orang depan kuda nya lalu megai siti pedang ti berapi-api. Ya. Megai pedang ti berapi-api nya tadi. Sampai nyu pengujung sampi kami pengawa kami besampi malam nya dia Tuhan madah. Dia aku lalu nanya, nama tuju nuan? Ko iya madah, aku datai deka ngetas nama ko iya tadi rantai ti ngikat semua pengidup orang. Wow. Tuhan deka ngetas semua rantai ti ngikat pengidup kitai. Amen. Enti kitai kusil-kusil ngulihka belanja menyadi dalam Tuhan Jesus, Tuhan deka ngetas rantai ti ngasuh nuan kusil-kusil. Lalu lebuh rantai nya diketas, ya, dia nuan bebas, nuan lepas ari ikatan nya tadi. Lalu semua utai deka enti orang nya diikat ngai meh ulih enda ulih bekerja kan nyadi orang jil. Ya, tang lebuh iya udah lepas ari rantai nya tadi. Iya lepas, iya ulih ngereja semua utai. Iya enda diikat agi, iya bebas. Ya, iya lantang, iya menikmati baka Adam seduai Awa tu tadi lebuh seduai ba kebun Eden keterubah iya. Tuhan deka ngelepaska kitai ari semua rantai, ari semua belenggu. Lalu baik kawan-kawan kitai ti agi dilepa bedau di agi diikat, agi ditanchang enggau rantai. Aku deka ngetak semua rantai ti ngenanchang pengidup nuan. Wow. Ya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Pagi tu, nengah pengawa Tuhan Jesus Kristus nya tadi, Iya datai nekung pintu ati kitai. Kitai enda nemu mungkin kitai bergumul ari segi penyakit, oh penyakit tu betul baka betul-betul rantai ti ngikat aku. Aku enda ulih ngereja utai. Aku enda selesa. Oh Tuhan jampat lepaska aku ari tu. Tuhan deka ngetas semua rantai nya. Oh Tuhan aku bergumul amai ba hal kaul aku enggau menyadi aku, kaul aku enggau entua aku, kaul aku enggau bisan aku, kaul aku enggau orang ba opis aku. Oh Tuhan deka ngelepaska nuan ari rantai ti ngikat nuan lalu nuan ngasaika tempat nya baka breakthrough ti besai. Ya. Nuan nemu lebuh orang Israel tu tadi lebuh sida munsuh datai nyerang kita ya ba Raja Jehoshaphat ba satu raja-raja sila aku. Dia munsuh tu datai beribu-ribu sedadu. Sida iya bemimit aja. Ya. Ya, sida mimit aja. Munsuh ngelingi sida iya. Wow, nya peperangan ti balat amai nyadi. Ya, sida iya takut. Eh, siapa nak takut mati bah kan berperang. Siapa nak takut mati? Ya. Sida iya takut musuhnya besai, musuh peperangannya balat, intimidationnya balat. Ya. Lalu nadai utai pengujung iya nya sigi endang pemati. Tang ba maya nya, ya, lebuh sida besampi ngagai Allah Taala, ngangauka Tuhan, Tuhan nganka siku orang ti megai pedang ba Joshua mega bisi. Ya, ba kereja rasul nya meh, anang takut kita ku iya. Aku deka beperang ngarika kita. Amen. Iya mesti enti kita meda dalam kereja dalam pemungkal dalam penyanggup lama enggau penyanggup baru siti peperangan ti balat amai. Peperangan menentukan idup enggau mati ba orang Israel. Baka nya mega pengidup kitai. Kitai beperang dalam ati kitai. Kitai beperang ba pengidup kitai. Kitai beperang enggau utai ti ngelingi kitai. Ya. Peperangan nya tadi enda ulih dilawan kitai enggau pengering kitai agi. Sampai ke kitai nya tadi nyu lelak. Baka aku nya tadi nyekap putus asa narik injin rumput aja nya. Injin rumput nadai seput, nadai ulih mengadu. Ha, ti ku nendang ke tisi nadai meh ulih bejaku pedih ati. Ha? Ya, kitai beperang taja utai nya mit tauka besai. Orang Israel tu beperang. Ya. Tang ingat pengujung iya iya nya kemenangan ti gilang gemilang. Amen. Peperangan ti besai tu ukai peperangan kitai. Taja kita nya alai laban kitai nya tadi mewarisi nama utai ke dikereja Adam seduai Hawa. Tua bepeluh. Tua lelak. Tua mesti mansutka peluh. Bekereja enggau bebendar. Belaban enggau bebendar. Ya. Dalam lumba pengarap kitai. Beperang enggau kuasa di udara ku jaku Tuhan dalam Epesus. Laban kitai ukai belaban enggau mensia, enggau darah, enggau daging, tang belaban enggau kuasa ti enda dipeda kitai. Kuasa ti datai nyerang kitai ari kiba enggau kanan. Lebuh kitai ngasai diri empu selesa, ngasai diri empu selamat, tiba-tiba datai. Oh, laporan dutur nuan ngasai ke bisi tu. Tauka kitai ngasai ke nuan tu bisi tu. Nuan tu bisi penyakit tu. Lalu kitai ngasai kitai down baruh semangat kitai. Nadai harapan kitai agi. Reti nya siti peperangan nyadi ba genap iku kitai. Ya, menyadi dalam Tuhan Jesus. Kitai beperang tu. Nya alai jaku Tuhan madah bejaga. Disiplin diri empu kitai. Laban munsuh nya enda dipeda kitai kadang-kadang. Laban lebuh kitai ngasai selesa baka Adam seduai datai tiba-tiba datai kawan nya tadi. Datai kia memutar belitkan usi utai ke bula. Mai cerita, mai gosip. Oh, aku meda nuan din tadi kala kita. Aku sekali ya, maya nya maya deka ngusung kaban aku apai iya mati ba hospital jantung. On the way aku driving nya tadi datai orang telefon. Saya dari balai polis ku ya. Kereta anda sekarang ku ya kati kati ku ya. Nya ingat ku jaku. Aku tu pegawai polis ku ya. Ari balai polis anu tu. Kerita ti accident ba menua tu. Kemaya mah aku ti accident. Aku tu belum deriba kerita dalam ati aku. Bula pula maya tu. Ti bula anang mah baka nya dalam ati aku deh. Aku tu belum deriba kerita. Kumbai accident. Ba menua dia nuan mesti datai ngagai balai polis ko ya. Pu. Kemiri kian nuan pu. Kati ko aku kemiri. Kemaya mah aku kemiri ko aku. Aku tu benung tusah ati ka ngusung kaban aku tu tadi. Indai apai benung nadai ba hospital bala staff kami. Ya. Tiba-tiba iya tu tadi ngachau aku ngaga orang beluk madahka kerita nuan diatu au nama nya kena saman ku iya. Macam cerita-cerita nya. Ati deka deka betemu enggau aku. Ai nama nya damping tadi madah dari empu bemiri ku ati aku. Ya. Dini nuan nuan diatu ku iya. Pu dia anak main-main enggau aku ku dalam ati aku. Nyu majak iya ngasuh aku nya tadi. Ih kapa ku nya padam ko telefon nyau meh ko kin. Nyadi utai ti baka nya tiba-tiba datai dah ketua tusah datai ga iya deka ngachau kitai ami serangan iblis ngagai pengidup kitai. Ya. Nyadi dalam Tuhan. Oh ditu datai ga siko orang telefon oh nuan bisi duit ba lembaga asil. Oh datai benegara ditu enti nuan enda Macam-macam dia kuatir aku. Dia siapa orang ke enggau dia, dia betemu tu kuatir aku. aku tu tak gawa pun tu piasnya kuatir aku. Ah, dia dengar ke, eh dengar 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 sanu, dengar dengar aja aku ya. Ah, dia malau upin datai, malau upin dengar cerita ya tadi pasang kami on namanya video teleponnya tadi. Ketawa megang bala. Ah, padah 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 padah. Nai Orang mayuh ngaga skema baka nya. Ti tu anya tadi te mati ku tu. Lalu nadai daya tu tadi nya lemi nya takut nah. Ha? Lalu tua lalu oh tu nama kawan nuan ko. Kau kau macam eh. Macam aku tu orang bisi duit amai ku ati aku. Ya, menyadi dalam Tuhan Jesus. Dia aku nanya orang ke sekali dah kala kena skema nya tadi. Dia tu ko ya. Orang tu nemu Orang teka pinchin-pinchin, ko iya. Orang nya mayuh duit, sida nemu berapa penyampau duit orang nya ba IPF. Nya alai kita mayuh ninga kes baka nya. Iblis tu jimat kita ya. Iblis tu kan pandai tadi baka nya. Ya, iya nemu. Ha, iya nemu. Dia tu nyamu kan. Oh, sanu tu ka pinchin nya nah. Oh mayuh duit iya, mayuh EPF iya, mayuh pinchin iya, mayuh gratuity iya. Oh, oh nuan bisi reta ditu, nuan bisi reta dinya. Bejimat kitai. Amin. Ti nya alai kitai mesti besampi. Baka aku nya kena nemu berapa kali kena lah. Puji Tuhan diatu. Amin. Puji Tuhan. Ya, Tuhan ngelindung kitai. Bejaga ngaban sitan nya tadi baka rimau ti negung. Iya ngenakutka kitai. Lebuh kitai takut, kitai lalu deka nitih utai ke dipadahka iya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Nengah pengawa Jesus Kristus, semua sumpah, semua kutukan nyadi berkat magang. Amen. Semua nya nyadi berkat magang. Pagi tu tadi kitai ngambi perjamuan kudus. Ya. Semua dosa kitai udah dituchi enggau darah iya. Semua pemedis tubuh kitai tu tadi, abi telih kitai udah disuman ke enggau telih iya. Abi telih, ulih abi telih iya kitai disuman. Amen. Ulih abi telih iya. Enda nemu nama nya telih ba segi tubuh, telih ari segi penyakit, telih ari segi emosi kitai, telih ari segi pengidup rohani kitai. Tuhan deka nyuman ke nya. Munyi ku iya madah, Aku datai mai pedang deka ngetas semua rantai ti nuan ngasaika pengidup nuan di penjara. Nyadi pagi tu aku ke nutup iya enggau Mas Isaiah 61. Au, aram kitai macha iya. Isaiah 61 aku selalu macha kala bekunsi ke hari tu. Tang tu kena aku nutup iya pagi tu pengawa Jesus ba kayu regang ti udah nembu ke semua pengawa nya ti semua kutuk ke datai ngagai Adam seduai Hawa. Ya. Ti ngasuh seduai iya tadi nadai kaul agi enggau Allah Taala. Diatu seduai iya. Kinua kitai tu nengah Jesus Kristus, kitai tu dibai bebaik enggau Tuhan lalu dikaku iya nyadika anak iya. Isaiah 61 ayat 1 ngagai ayat ya lagi ku macha ayat lima. Tuhan ti pemadu tinggi udah ngiri aku enggau Roh Kudus iya. Iya udah milih aku lalu ngasuh aku mai berita manah ngagai orang ke seranta. Nyumanka ati orang ke tusah. Madah ke pengelepas ke orang kena tangkap. Enggau pengelepas ke orang ke dalam rumah jil. Iya udah ngasuh aku madahka maya udah datai alai Tuhan deka nyelamatka nembiak Iya lalu ngalahka munsuh sida. Iya udah ngasuh aku merindang semua orang ke ngulit, meri ngagai sida ke ngulit di Sion pengaga enggau pengelantang kena nganti ati ti tusah, pantun puji kena nganti ati ti sinu. Sida deka nyadi baka kayu ti ditanam Tuhan. Semua sida deka ngereja utai ti ngena. Lalu Allah Taala deka dipuji ketegal semua utai ti udah dikereja Iya. Sida deka ngaga negeri ti tembawai nyadi negeri ti baru. Nembiak Aku, orang bansa bukai, deka betuaika kita. Sida deka ngintu raban jelu tupi kita, lalu bumai ke kita, lalu ngintu kebun anggur kita, lalu kita deka dikumbai bala imam Tuhan. Bala nembiak Allah Taala kita deka ngelantangka diri ngena pengaya ti mayuh bengkah bansa, lalu temegah utai, temegahka utai ti dempu kita. Pemalu enggau penyai kita udah abis. Kita deka diau di menua kita empu, lalu pengaya kita deka betambah dua kali lipat. Pengaga kita deka meruan belama-lamaya. Amin. Aram kita berdiri. Haleluya. Kita merinding jaku Tuhan yang tadi madah oleh Roh Kudus ya udah milih. Kita ngasuh milih Jesus nya. Mai berita manah ngagai semua orang ti seranta. Haleluya. Nyumanka ati orang ke tusah, sapa ati kitai tusah malam pagi tu. Ngelepaska orang ke dalam rumah jil. Ya, bukai semina orang ke dijil. Ya. Tak ba rumah jil nya udah ketua. Mungkin kita ngasaika hidup kita nya maka ke rumah jil, dipenjarakan. Haleluya. Tauka tempat kerja kitai ngasaika rumah jil gawa ditu kitai. Tuhan deka ngubah rumah jil nya nyadi rumah ti pemadu manah. Baka Taman Eden ke terubah iya sebedau Adam enggau Awa bedosa. Amen. Nuan enjoy gawa dia. Nuan gaga ati gawa dia. Nuan seronok gawa dia. Iya ukai nyadi rumah jil agi ngagai nuan. Lalu nuan ulih ngereja utai ngelui agi ari ti ulih dikereja nuan dalam pelayanan ba ruang bilik. Tuhan meri Taman Eden yang sudah dipulihkan. Haleluya. Haleluya. Aram kita besampi. Kita muka kati kita aku nak nemu kita pun nemu keadaan kita. Tapi siti tai Tuhan deka memulihkan. Amen. Deka Tuhan deka nyuman ke kita. Utai ke dia udah digaga Adam seduai Hawa. Kesilapan pilihan ba pengidup seduai. Tuhan deka meri peluang sekali, dua kali, nak nemu tiga kali, empat kali, lima kali, aku nak nemu berapa kali ngagai kita. Lalu ia madah, anakku, datai ngagai aku. Haleluya. Datai ngagai aku kita ti ngema mak ti berat ku iya. Aku deka ngasuh mak nya lempung. Haleluya. Jesus. Engkau memiliku sebelum ku ada. Jemarimu yang menenunku serupa gambarmu. Sebelum ku mengenalmu buat hidupku. Namun engkau tak pernah lelah mencari diriku. Aku suka sejak dulu kau menunggu hidupku di hatamu ku sadari selama ini kau menanti ku akui semua dosaku ku lepas kehendakku biar seluruh nafasku memuliakanmu Yesus Tuhan kau Rajaku. Engkau memilihku sebelum ku ada. Jemarimu yang menenunku. Kehendakmu Ku lepas kehendakmu Biar seluruh nafasku Memuliakanmu Yesus Tuhan kau Raja Sejak dulu kau penuh hidupku di matamu ku sadari selama ini kau menanti Semua dosaku ku lepas kehendakmu biar seluruh biar seluruh nafasku memuliakanmu Yesus Tuhan kau Rajaku Tak ku sangka Sejak dulu kau menunggu hidupku di altarmu ku sadari selama ini kau menanti ku akui semua dosaku ku lepas, ku lepas kehendakku. Biar seluruh nafasku memuliakanmu, Yesus Tuhan kau Rajaku. Biar seluruh nafasku memuliakanmu Yesus Tuhan kau Rajaku Biar seluruh, biar seluruh nafasku memuliakanmu Yesus Tuhan kau Rajaku Haleluya. Tuhan terima kasih. Kami di samping ngai semua bala menyadi kami. Tuhan Tuhan mungkur ngebab malut sidaya. Semua dosa ngau penyalah pengelemi ngau pengurang kami. Tuhan ngantinya ngau pengeriang ngau kuasa tidak tayar Allah Ta'ala. Lalu kami diangkatkan, kami dipulihkan, kami dikeriangkan. Kami uliang agak pemutus di pemadu manas dalam penghidup kami. Laban Tuhan jadi ke penyaup kami, jadi ke penolong kami. Utai tinggi nakut ke kami, utai tinggi ngirau ke kami. Utainya semua udah diketas, udah diputuskan. Lalu kami jadi orang ti dimerdekakan, orang ti bebas, orang ti ulia kerja ngelui ke hari pengelandia kami, ngelui ke hari ti ulia dikerja kami. Laban Tuhan jadi ke penyaup kami. Tuhan baik nembiak Nuan berjalai dalam pemenang Nuan. Baik nembiak Nuan berjalai dalam kuat kuasa Roh Kudus Tuhan. Baik nembiak Nuan berjalai lalu menerima pemenang ngelaban semua utai. Dinempuh semua penghidup sidaya. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Pulihkan Taman Edennya. Ngagai genap ikut penghidup kami. Pulihkan tempat kerja kami. Pulihkan menua kami. Pulihkan gereja kami. Pulihkan bangsa kami. Gerai ke menua Nuan. Gerai ke penatai pemisi sidaya. Gerai ke ruang bilik sidaya. Gerai ke bala anak sidaya. Gerai ke bala paindai sidaya. Gerai ke rumah panjai kami Tuhan. Gerai ke semua utai ti dikerja kami. Tuhan terima kasih. Puji ke nama Tuhan. Mulia ke nama Tuhan. Dalam nama Jesus. Kita semua ada bersampi. Amen. Okay. Okey duduk dulu. Okey ni kitai duduk dulu uh, bisi utai uh, ni penyerah ngagai menyadi kitai bini uh, lagi menyadi kitai uh, pasal ini YouTube. Okey. Okey, terima kasih Pastor Philip. Uh, jadi uh, ngambil masa enda lama uh, kami ari Alpha, kami ngangau ya Alpha CBC. So ngangau ke ka meri nyerah baju ngagai bala pastor nyadi ke awak ke nyadi ke simbolik eh nya bala pastor tu nyadi ke apai rohani ngagai bala kami ti ba tim nya. Okey, ngangau ke Boboi enggau uh, Engkadu enggau Ryan. Ryan enggau Boboi nya ti ngetuai ke youth kitai CBC diatu okey. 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 Okey enggau tu uh, ngangau ke Pastor Philip uh, laban Pastor Graman nadai uh, Pastor Philip. Okey. Okey jari buka. Pastor Philip. Buka. Okey buka lalu ngambil gambar. Wah, asik. Rasmi terus. Okey. Ada gambar. Balik ke apa? Balik ke apa? Kenapa? Okey. Okey. Terima kasih eh Pastor Philip. Uh, udahnya uh, ngangau ke Pastor Andy. Pastor Andy. Ya. Pastor Olivia standby. Okey. Ya Allah, Engkaulah Allahku. Okey, masuk. Ku cari wajahmu. Jiwaku haus. Tu main tu lumayan ke? Main tu lumayan ke? Okey, terima kasih Pastor Andy ngangau ke Pastor Olivia. Okey. Tu ngai jadi pasuk. Ah, gambar kena baju ya. Wah, bala pastor ti selalu nyukung jadi ke tungkat eh pengering. Terima kasih Pastor Olivia. Oh, Pastor Britain uh, Richard tadi tu. Okey, nawak. Okey. Terima kasih ya ngagai bala pastor ti selalu nyukung pengawak kami indah. Uh, nengah uh, pengawak sukan tu mega kami ngawa bala pai indah ngasuh sida yang ngemai bala kaban sida yang ngau kami mega awak ke steady gagak kami tu nya bisi bisi hasil bisi objektif ya kena kami ngusai mulia ke nama Tuhan. Okey. Terima kasih ya. Okey, ngau tu ngau ke Pastor Andy nutup uh, gempuruk kita pagi tu. Okey, terima kasih ngagai penaja kita eh. Okey, aram kita besampi, kita angkat am. Beri puji ngagai Tuhan kita. Amen. Ku nutup kita dalam sampi sebedau kita mulai tempo. Okey, aram kita besampi. Allah Taala Apai kami surga Tuhan, terima kasih Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan ke leka jaku Tuhan ti cukup ya Tuhan Jesus meransang kami ngingat ke kami Tuhan Jesus iya nya sapa kami ba nuan Tuhan Jesus. Ngingat ke asal kami Tuhan Jesus iya nya nuan udah dulu milih kami Tuhan Jesus. Lalu Tuhan Jesus Nuan bisi rencana Tuhan pemaik, pemujur, kedamaian enggau pengelantang ba setiap iku kami. Enda aku terus besampi Tuhan nyerahka pemulai kami ari endur tu chari Nuan, berkat ke Tuhan Jesus pemulai kami lalu berkat ke Tuhan Jesus setiap pengawa kami sepanjai minggu ti deka datai. Terima kasih Apai, awakka nama Nuan dipuji lalu nama Nuan dikemesaika. Pulai kami endur tu Tuhan Jesus, Awakka pemaik Nuan, pengelikun Nuan, pengelantang Nuan, pengerai Nuan enggau setiap iku kami. Nuan nyaga, Nuan nerabai kami. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Okey, anang enda ingat betabi jari pangan diri. Okey, betemu kitai ba minggu ti deka datai. Tuhan berekat ke kitai semua. Okey. Okay, okay uh, nuju bala youth, team youth, team main bol lemai tu lagi uh, minta kita berkumpul ba depan stage. Bisi briefing dulu. Okay, thank you.